Gaël et moi, on a eu envie d'explorer ensemble un répertoire de musique ancienne. Lui étant dans une pratique d'improvisation, de musique contemporaine, et puis moi ayant plutôt l'habitude de choses écrites, de musique écrite, et en associant ça à un intérêt qu'on a en commun pour le paysage, la nature, les plantes, le végétal. Et du coup, on propose deux temps. Dans un premier temps, une promenade botanique, on va dire, parce qu'il se trouve que, par ailleurs, je suis artiste plasticien, je travaille depuis des années sur nos relations à ce qu'on appelle la nature, ou le vivant. Que j'aime ce marais paisible. Il est tout bordé d'alisiers, d'aulnes, de saules et d'osiers, à qui le fer n'est point nuisible. Les nymphes, y cherchant le frais, s'y viennent fournir de quenouilles, de pipeaux, de joncs et de glais. Où l'on voit sauter les grenouilles qui de frayeur s'y vont cacher, sitôt qu'on veut s'en approcher. Et dans la seconde partie, on va faire dialoguer plusieurs choses. Alors la musique de Henry Purcell, donc là on part en Angleterre, au XVIIe siècle, parce qu'il se trouve qu'on démarre le programme avec un air qui s'appelle « Oh Solitude ». Anglais, qui nous font traverser aussi beaucoup de paysages. Alors, on y rencontre pas mal d'amoureux. I will give my love a palace, wherein she may be, and she may love it without any key. L'hiver est passé et les feuilles sont vertes. Le temps que nous avons connu s'est enfui, mais j'espère encore que viendra le jour où elle et moi ne serons plus qu'un. Winter is past and the leaves are green. The time is past that we have seen. But still I hope the time will come when she and I will be as one. Laurent Tertia.